Kemarin kan kita membahas masalah stunting. Yang mana itu, apakah kemarin ibu-ibu masih ingat apa itu stunting? Stunting apa ibu-ibu? Stunting adalah kekurangan gizi alias anaknya pendek, Pak. Oh ya betul, stunting itu sebenarnya keadaan anak yang mana itu pertumbuhannya tidak sesuai dengan seusianya. Kita akan membahas ini, kita bagi contoh itu membahas tentang anak nama Nawalia dan Husna. Nawalia itu anak normal dengan tinggi badan usia 1 tahun, itu tinggi badannya itu 70 cm, sedangkan Husna sama-sama usianya 1 tahun tapi tinggi badannya itu 65 cm. Jadi Husna itu diperkirakan kena stunting. Dan untuk ibu-ibu Husna harus memberikan gizi secara terus-menerus agar untuk memperbaiki gizinya Husna. Dan resiko stunting itu paling tinggi usia 0 sampai 1000 hari pertama kehidupan atau sampai usia 2 tahun. Yang mana pada saat usia 0 sampai 2 tahun itu adalah masa-masa keemasan, yang mana anak atau bayi janin itu akan memerlukan banyak gizi untuk memenuhi pertumbuhan anak agar tidak stunting. Nutrisi gizi. Ada yang tanyakan masalah stunting? Masih ada yang kurang jelas masalah stunting? Nggak ada, Pak, sudah jelas, Pak. Nah, sekarang kita akan membuat yel-yel, yang mana yel-yel tersebut akan membangkitkan kita untuk melawan stunting. Stunting merupakan masalah yang sangat krusial untuk mencapai Indonesia sehat. Jadi saya sebagai pendamping KESOS harus memberikan pendidikan pengetahuan masalah stunting. Edukasi. Mari kita membuat yel-yel, misalnya ingin anak sehat, berikan gizi yang terbaik. Stunting, no. Are you ready? Yes. Ha. Sambil tepuk tangan. Terus, ingin anak sehat? Berikan gizi seimbang. Berikan gizi terbaik. Berikan gizi terbaik. Stunting? No. Are you ready? Ready. Oke. Yes. Ha. Untuk sementara ini pertemuan kita akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.